Je pense donc je fuis. Je tremble pour ne pas m'incruster, m'encrasser avec hargne. Toute une vie mal partie, comme la suite d'un petit cri nouveau-né. Ramasseur d'immondices, éboueur impeccable, j'irai loin dans le temps. C'est l'opaque qui nous tue quand nos morts transparents nous traversent sans nul bruit. Pas d'aphorisme, mais paroxysme, perce-trouvaille, bulldozer. Les murs sont d'une extrême minceur qui donne le vertige quand on se tient debout. Derrière chaque mur, il y a un autre mur, et derrière celui-ci encore un autre, à perte de vue. Des murs, des murs, des murs. Il n'y a pas d'aboutissement à cet assemblage parallèle des murs. Et puis il y a des murs verticaux qui coupent les précédents à angle droit. Le tout fait une synthèse de cubes, autrement dit de parallélépipèdes. On peut tout dire autrement, mais à l'intérieur de ces parallélépipèdes, tout était pareil. C'est comme si les uns étaient les miroirs des autres, des troupeaux d'hommes, de femmes, d'enfants et d'animaux apprivoisés occupaient ces lieux. Ils étaient tous pareils et faisaient la même besogne. La répétition de cette besogne, à l'unisson, faisait frissonner la terre à une très grande distance de ces endroits. Et puis un jour, les rats, toute une armée de rats féroces, broyés, étouffés par la montagne d'ordures ménagères chimiques, toxiques répandues tout autour de ces parallélépipèdes, décidèrent de s'enfuir en bon ordre. L'histoire des peuples a surnommé cet événement Grande migration des rats du siècle. Terre de banlieue à l'herbe essuie-pied que dévore la pédale, ciel de banlieue en tôle ondulée que labourent les avions, nuit de banlieue d'où se tarte la lune saupoudrée d'étoiles. La parole qui me portait l'intacte parole, elle ignore la gloire de la décrépitude. La parole qui me portait l'abrupte parole, elle ignore le faste de la sérénité. La parole qui me portait l'obscure parole, dans ces eaux profondes ma lumière se noie. Et la parole qui me portait la dure parole, elle exige de moi l'entière insoumission. La parole qui me porte est une houle de fond, c'est une haute parole, sans frontières et sans nom. La parole qui me porte me soulève avec rage. Et pas question de s'apitoyer sur le système caractériel sacramentel. Pas question d'accepter les tendresses apportées par 100 siècles choyés avec peste, choléra, famine royale, bûcher allumé, cathare, croisade, dragonnade, araméniade, tziganes et juifs gazés avant d'être brûlés. Pas question d'oublier des milliers de camps pour millions innocents. Pas question de ne pas réfléchir sur l'éternel rouleau compresseur pour nous aplatir. Pas question de ne pas cogner sa panse contre les sourires appointés réglementaires. Pas question de signer sans signer le même papier hygiénique officiel. Signer, pas signer, délit est le même. Exiger sans vous lasser, pas question de crever sans crève-cœur. Pas de question hisser le drapeau millénaire d'opulence, de finance, d'indigence. Partez, partez, assez de questions. À présent, allez, allez, avouez, avouez.
Je dis non aux miasmes et marasmes et à tout ce qui rampe et glisse et se décompose. Je dis non aux paroles en beurre avec tous les honneurs, prix des prix, médailles, promotions, nomenclatures, carrières diverses et de sable. Je dis non aux nargues et venargues et subardes à l'air conditionné. Je dis non aux cabotons, pieds de biche, archivoltes, croupions et portails, jartelles et jarretières et collants intégraux. Et je dis non aux gros, aux détails, aux tarifs, aux clients, aux débits, aux crédits, aux factures et l'escompte. Je dis non aux affaires fructueuses, aux lugubres, à la lie, pas d'argent, pas de sang. Je dis non à tout ce qui se dérobe clandestinement à la folie naturelle. Je dis non à la suie, à l'axonge, à la panne et la glu et le lard et l'anus et les écoulements excréments et les boucheries des animaux innocents. Je dis non à la basse-cour, à la haute-cour, les bombix, les bombements. Je dis non aux concubinages et mariages et les lois contre les trigames adultères en babouche et culottes trop serrées pour femmes en état de grossesse. Je dis non aux regards fuyants et aux bouches suçoires. Je dis non aux stratégies amoureuses, aux ogives nucléaires, aux missiles et fusées mortuaires. Je dis non au duplicata, je dis non à l'État. La nature, l'ordure, je suis contre. Je dis non aux manies cérébrales, aux visages détournés, aux rivières desséchées. Je dis non aux écorcheurs, procureurs, professeurs, ordinateurs, aux musées et aux râteliers. Il y a oui pour le nom, il y a poésie et poésie, il y a eau minérale et eau minérale, il y a cérémonie, il y a tout le fourbi, il y a le roussi, il y a la folie. Poète maudit par le monde, je marche sur cette terre, sur ma terre, humilié, estropié, condamné, et mes jambes tremblent d'effroi. Sur mes ruines d'hommes construire un poème. J'ai le souffle trop court pour escalader les mirages. Être pauvre en leçons, enseigner les lacunes. Un cercle vicieux est un cercle parfait. Les paroles qui tranchent sont à double tranchant. Mirage, virage, image, resterai-je toujours votre valet? Se rendre en spectateur à son propre spectacle, remonter le torrent des réponses jusqu'à la source des questions. Avant ma naissance, j'étais encore mort. À la belle saison, les loups hivernent. Dans ma volière cérébrale dorment des mots de proie. Et j'écris mal, et j'écris en avant. Les virgules se rendent en levant les bras en l'air, impuissantes, et je rôde en arrière. Les points d'appui s'effacent, car trop lâche pour me faire un barrage. Je me tourne à droite, les idées s'écroulent, château cartes s'ébranle, et j'avance à gauche, mon cerveau se referme. Et je passe à travers les murailles se disloquent avec pierres, briques et ciment expansifs, et je monte vers le haut qui me happe et m'écrase. Je me cache entre les lignes tortueuses. Prose câline, je la casse, je connais trop sa maligne rouerie. Je braque en biais et je tombe en arrière. L'avenir, je le ronge, le devant, je le broie, le passé, je l'immole. Seul le présent me console quand j'écris. Je me roule entre les lignes dans mes blancs accueillants et je cogne dans le vide sans appui ni secours. Tous les vers ordonnés, l'ouragan les emporte, les emporte. Poésie de saveur mâche des mots délicats rebutants. Avancer, reculer, se tourner, se lever, jeu d'enfant babillard. Et je bute contre les cygnes, je fracasse leurs remparts. La poésie bien montée, je la fauche. Ainsi, grand blessé, mutilé, rescapé, nu, j'écris mal en avant, mal en arrière, et j'écris fort, sans velours.
et sans détour. Tous les mardis soirs, je suis à Cergy, dans le Val d'Oise. J'ai mes 2 jours d'enseignement à l'école d'art et le soir, je dors sur place. Comme tout ça n'est pas remboursé, je m'héberge dans l'hôtel le moins cher. C'est propre, c'est net. C'est juste un peu étrange parce que le numéro de la chambre change tous les jours. Quelquefois, la table est à gauche, d'autres fois, elle est à droite. Mais c'est jamais le même étage, jamais la même place dans le couloir. Et c'est pourtant toujours la même chambre. Qu'est-ce qu'on fait le soir? J'amène un livre. C'est ici que j'ai commencé à faire ces petites vidéos de lecture. Ce soir, j'ai apporté Paul Vallée. Paul Vallée est né en 1905, de son nom Georges Schwartz, à Moscou. Il a une singularité, il est pianiste prodige dès ses 7, 8, 9 ans, donnant des concerts de Scriabine et autres choses extrêmement compliquées. Après la Révolution de 17, son père, qui est dentiste, je crois bien, s'exile en France. Paul Vallée va rattraper son enseignement, il va passer le bac en français, puis s'inscrire en médecine, et toute sa vie il sera médecin dans un quartier pauvre à Vitry-sur-Seine, en banlieue. Et quand il écrit, en réaction aussi au surréaliste, il prend le pseudonyme de Paul Vallée pour pas qu'on le remarque. Il y réussira malheureusement beaucoup trop bien. Ce petit livre, c'était une collection qui était éditée chez un éditeur dont je crois bien qu'il a disparu, Jean-Michel Place. La présentation et la préface est de Paul Lacarrière. Si vous en apercevez chez les bouquinistes, ne les manquez jamais. Je pense au petit livre équivalent de André Duboucher, préfacé par Antoine Aimaz. Il y a des pépites là-dedans. Voilà, je me suis baladé au hasard dans la chambre, juste comme ça, parmi quelques poèmes de Paul Vallée. Où sont les chemins qui ne mènent qu'au soleil quand le noir m'envahit? Où sont les ailes de mes yeux migrateurs quand l'horizon me trahit? Ma raison est vacante, ma parole est partie. Essayez de me vaincre.